Sir Charles Ben Longwe baja kuti ndi uyu ndi mavuto sizimthela. Anyway, ndiye akulongosola kuti DPP ngati sikufuna running mate ochokera ku chipani china akuti ali bo kwambiri. Anyway, vanakamba zokhuzana ndi UDF komano mkulu amene okay tingomumvera kuti chani. Ben Longwe. Ndikulandira kundidomvera lero lino pa 5th of March 2025, and it happens to be on Wednesday, while my time says 58 minutes after 1 a.m. imene 2 minutes to 2 chigawo chimenechi chakumawa. Ndipo mbwalo limeneli muli ndine Sir Charles Ben Longwe. Ndikulandirenso nine Gabaduli kuchoka kuno ku University of Hard Knocks kumene timagabadulana maubongo bwinobwino kuti timvane. Nde lero lino ndakutengerani nkhani ziwiri kuchokera kuno ku University of Hard Knocks. Nkhani zimene tinazo pano ndizokhuza ma demonstrations komanso zokhuza na ma alliance. Nde ndifuna ndisanthule bwinobwino kuti aliyense amvese. Zokhuza ma demonstrations komanso alliance. Sinduzoti ndiyambe iti pamenepo, komano let me put it this way. Tikamapanga memo amene amadziwa mwambo wa memo. Ena amabweresa ufa, ena amabweresa somba ka ndiwo usipa, ena tomato, mafuta, anyezi, ena nkhuni, ena madzi, chikalaya chophikirapo, umakhala kuti ndi contribution ndithu kasonkha ndrama koma pamakhala ndithu ma contribution kuti memo utheke. To the end of the day palibe amene amakhala dolo chifukwa amakhala kuti nonse mwabweresa zinthu zipangizo zimene zathandizira kuti zimene mukufuna zija kapena zimafuna zija zichitike. Mwayiona ena amakhala kuti mwina sanabwerese chilichonse koma kumaliza kudya kuja ndi amene amatsuka mbale zikalaya zija ndi mapoto. Amakhala kuti apanga ndithu contribute. Ena mwayiwa amakhala kuti anakafuna nkhuni zija kapena aphika. Makhala kuti wina aliyense wapangapo china chake kuti memo uja utheke, imeneyo ndi alliance. Nde memo uja ukatheka mumayenera kuti mudye nonse. Ajagula ndiwo aja adyeko, abweresa ufa uja adyeko, amabweresa madzi kukafuna nkhuni ophika aja adyeko, wina aliyense adye, mwini chikalaya, mwini zimapoto adyeko. Nde zimakhala kuti mwachita contribute ndipo nonse mwadya equally, mwadya mofanana. Palibe kuti anagula ndiwo ndi adye kwambiri, awanagula ufa ndi amene adye kwambiri, awanangophika nalibe chicho sadye pang'ono abadikira poteropo ayi. Imakhala contribution yona kuti wina aliyense to the end of the day amadya mofanana. Mwayiona imeneyo ndiye timati alliance. Mudziko muno mwachitika ma alliance kuyambira ma 90s. Taona ma alliance akuchitika MCP ndi zipani zina, Ford ndi zipani zina, UDF ndi zipani zina. Taona ma alliance akuchitika mdziko muno, ndipo ma alliance aja taonanso akutha mdziko muno. Kuyambika alliance mpaka na alliance yo kutha mdziko munomo. Kutheranso mwina ku opposition konko, kukhala opposition kupanga alliance ndikukapezeka kuti kugwa nayo ku opposition konkuja, ndikugawa nako sozida ku opposition konko, aliyense ndikuyendera yake. Temu inayi kukapanga alliance ndi chipaniso china kukagwa nayo, basi ndimene takhala tikuyendera. Mudziko muno alliance imodzi yokha imene inachitika ndikupeza kuti alliance yo yatheka, memo wachitika watheka, ndikupeza kuti alliance ija yaluwa mbuma. Nde ndi imene timayitcha kuti Tonse Alliance. Tonse Alliance itapangidwa fumu pakati pa Dr. Lazarus Makafe Chakwera ndi Dr. Saulos Klaus Chilima
komanso UTM ndi MCP zitatheka za tonsalansi enanso anaona kuti chinthuchi ndi chabwino anakajoyina. Ngati Enoki Chihana anajoyina kukhala nkhoso osayinira tonsalansi nawonso anakajoyina. Amayi Joyce Banda anakajoyina. Ndani ena ndi enawa anakajoyinanso. Ku tonsalansi kuja kukhanga tapanga zinthu zona kuti zitheke apa tifuna tiphike memo onena kuti tidye tonse. Amalawi tinabwera kumene kuja ku institute kuchitira umboni za tonsalansi aliyense adali okondwa, ndipo tonse tinaona kuti tonsalansi ili bwino. Nde wina aliyense anapanga contribute kuti tonsalansi jaitheke memo uphikidwe bwino tonse tidadya. Mene zimakhaliramu kuti okafuna nkhuni, okatunga madzi, ophika, obweresa ufa, obweresa ndiwo, tomato, anyezi, mafuta, zonse zija zidatheka kuti ndizi. Pamene panavuta ndi tonsalansi ndipona kuti sopano zatheka zinthu ja zapya, tonsalansi ja yalowa mene timati tonse tunde kuti tonse talowano mboma sopano. Tonse ndi ifeyo amene tinali mawerazi ochemerera kuti pamene pondezi libwino tonse talowa mboma. Tonse takapeza kuti talowa mboma, memo watheka, ndipo aliyense anakondwera mdziko muno kunena kuti apapa memo watheka wachitika. Yafika nthawi yokudya, memo uja uli apo, sopano tidye. Tidye memo umene taphika, umene tidye tonse pa zaka 5. Nde kukapezeka kuti kunapezeka ini yache. Amemo ono kuyamba kuonekera kuti memo ndi wathu. Mwayiona imeneyo? Ndi muja mmamva ayonso nowankaka honorable akuna kuti ife tinapitako ndi tikiti ya MCP, tinakaphulapo president wa MCP, kumene kuja ndikuna kuti olotaphikira zinthu limodzi koma zinthuzi ndi zathu. Inu a Dr. Saulos Klaus Chilima simudya nawo memo ameneyo. Inu a PP amayi Joyce Banda simudya nawo memo ameneyo. Inu a Enoki Chihana Afford simudya nawo memo ameneyo. Inu ena achinamba kuwaku msimudya nawo memo isakukhuzani, memo ndi wa MCP. Ndifake mukapeza kuti ku MCP kuja anakhalira memo ija ndikuyizungulira, ndimapezeka kuti mkatimo mwa memo muja ena ndikumapasudwa ma sanctions. Ngati Dr. Saulos Chilima ayiweta kupeza ndi milandu ya corruption ya zunesata ndeta kuchita stripping ngakhale ma misses umene umakhala umbombo. Mwapanga zonse nonse, mwaphika zinthu nonse, mudye nonse, nthawi yakudya sopano after kuphika. Mwayiona ameneyo, tiyerekeze kuti Dr. Saulos Klaus Chilima ndi chipani cha UTM anali kuphika, ndikumene amaphika kuti zinthu zija zituluke zipye bwinobwino. Zibwere apa. Andani a Enoki Chihana akutolera nkhuni. Amayi Joyce Banda nawonso akupanga zawo kumene kwa kusuka mbali. Tidye zinthu zabwino pano. Zapya, sopano zagawidwa, tiye tizidyani. Nde ndikupezeka kuti MCP akuti zimene taphika pano payo, memo amene taphika pano tidya tonse. Mwayiona, zatheka zachitika, talowa mboma tidya tonse. Alliance ijanamba kugumbutukapo, imachita kuoneka kuti asona apapa alliance yavuta. Mpaka na malemu Dr. Saulos Chilima nadandaula kukalonga akuluakulu pa press briefing memo akuluakulu tinayamba zinthu zitonse ndipo tiyeni tipange zimene tidagwirizana mmene tisadayambe kuphika memo tinkati tizidya tonse zinthuzi. Nde chonde tisasiyane pano zichewa ayi anatero ndithu. Ndikuyankhulanso kuti ine mabishopu kandani anandiumiriza kuti ndiphike nawo memo ameneyo. Mwayiona, nde ndaphika nawo lero mukuti ya muzidya nokha. Nde kupeza kuti Saulos anamba kumadandaula. Mapeto ake Dr. Saulos Klaus Chilima kuti anthu aonesese kunena kuti munthu asadye naye memo ameneyo. Asamalize naye nde ndizijatidaziona kuchikangawa. Mwayiona, umbombo ukafika pachimake umayambisa ufiti pamudzi. Ine ndi Charles Ben Longwe. Umbombo ukafikapo kuti awawa ndambombo pamudzi.
chimene amayamba nusopano ndi ufiti sopano tipange izi awadaloze tizidya tokha malo titenge tipange zotere awasatisokoneze amene asogole amene apange umbombo ukafika pa chimachi umayambisa ufiti nde mmemo umene tidaphika tonse ndikukondwera kuti sopano taphika chimemo chokuti tidye pa 5 years imene ndikumaona sosogolo lona kuti apapa ife sitingachoke somboma amene zatero tapanga chingwirizano chabwino chimene chachita konka because that was the only alliance in dzikomo imene inachita konka mpaka na kukalowa mboma tonse ndikukhala ndi chizina chabwino chochedwa kuti tonse koma pa nthawi ya chakudya makosana yapya memo tidye ndikupeza kuti yayi amene akudya ndi a Dr. Chakwera amene akudya ndi anthu amene sadavutikire komwe zomenya nkhondo mdziko muno achina Niki Chakwera achina Ana Chakwera achina Zipongozi achina ma friends izi timaphika ngati timaphikira gulu la Malawi kuti tidye koma pokudyapo kupeza kuti yayi amene akudya ndi awo amene sosizida wakhuze nkomwe dziko lino ngati anthu akudandaula fada phika memo amene aini achadaphikawo sadadye nawo tinene zimenezo akuvutika panopo akumachita kuona anthu ena mimba zikukula siku ndi tsiku memo ophika ife nde mimba zikukula zikuoneka kuti mpaka zimasaya zamba kugwa mbalimu ena ndithu ndikumaoneka kuti iya zikuayendera amene kudalibe nde upeza kuti dziko lija sopano la nyenchera anthu akuvutika zakudya kulibe chilichonse chadula ndipo amene akukwanisa kuti akutha kugula zinthu bwinobwino ndili gulu lija la umbombo likuna kuti tidya tokha ndimene kukwanisa ena amene adaphika nawo ali nyontcholo kungoyipa pamenepo ndi pamene anthu akukana kunena kuti wina azima kunena kuti boma ndilo mwili akukana anthu pamenepo mayiona koma alliance imene achita konka imene achita dominate ndi upeza kuti yakwanirisa go ya alliance yake ndi imene yochedwa tonse alliance koma mapeto pake sidaende bwino zimene zikuonesa kuti alliance amene akhala kuchitika kunja ku opposition kuyambira ma 90s kuzafika mpaka na pano ngakhale mutalowa mboma alliance amenewo amakhala opanda ntchito chifukwa choti ife Malawi tinabadwa ndi mzimu wa umbombo ndi chinthu chimene chili ina belt chinabadwira mkati mwa thumu umbombo mukamaona anthu akukangana pa social media chifukwa cha nkhani ya zipani nkhani yake ndi umbombo mukamaona anthu akupatukana mitundu kumapatulana mitundu kumachita kuona kuti awa kuti ndi mtundu wakuti awa ndi mtundu wakuti nkhani yake ndi umbombo wapangisa dziko la Malawi kunena kuti ngakhale alliances zisamagwirenso ntchito kwina kuli konseko ndiye lero ndifuna ndiyankhule chonchi taamva a DPP kapena timangomva manong'onong'o kuti a DPP manong'onong'o mwawomo kuna kuti iwo akufuna kuna kuti ngati kukhale alliance aliwonse president akhala wa DPP vice president wa DPP ena alliance azibwera kumapeto ngati ku number 3 ineyo chimene chindichivomereze kuti chimene chinde chilungamo cha nkhani zimene zindozoona zache chifukwa kulibe alliance imene imagwira ntchito bwinobwino mdziko muno mwayiona imeneyo kulibe alliance mukamapanga alliance umakhala kuti wina waika mpeni kumphasa ameneyo andiolose tikaphika memoyo tizadya tokha ife nde a DPP apangiratu kuti ife tikalowa mboma president akhala uyu ndipo vice president akhala uyu ku DPP kwawoko inu amene mukufuna kudya nawo memo amene mukakhala ku number 3 nde kuti inu muzidikira ife tidye kaye tikamaliza kudya zimene zisalezo tizikupasani inu chifukwa choti mwangoti joina ndi zimene akupanga DPP and that is a simple honest spirit imene nthawi yonse zakhazuso moti chilungamo cheni pa nkhani ya alliance mdziko mu
chabwera ndi DPP wa IUDF nawo akunena kuti no, through experience ifeyo sitikuyenda ndi chipani chilichonse, tikuyenda pachoka, tikuyenda patoka, siufunanso alliance serious. This is the simple honest chifukwa they've got an experience yona kuti mdziko muno palibe alliance imene imachitika mwachilungamo kuti tikupanga alliance, we are building alliance here, ndipo concrete alliance yathu ndi ndenawonso IUDF akubweranso ndi chilungamo chawo, being honest kuti ife sitikufuna kukhala alliance ndi chipani china chilichonse. So amalawi ndati ndikuze ndikuna kuti mukamaona zipani zimenezi zikukanikana kuti zipange alliance, si chifukwa chona kuti sakufuna kutenga boma limodzi ayi, koma chifukwa chonena kuti mdzikomo tili ndi spirit ya umbombo. Tikana kuti uyu akhale vice koma wa chipani china ndi kuti pali ngozi yayikulu, sizimatheka mdziko muno, amalephereka kukhala munthu wa chipani chomwecho, vice wa chipani chomwecho, koma kuti ayendere limodzi mpaka na zaka zonse 5 zimakhala zovuta mdziko muno. Ndifake mkuona kuti alliance akuvuta, ngakhale kuti ife amalawi tili ndi mtima wonena kuti tikufuna alliance iyo. Alliance ndimene ufunikira mdziko muno, inu ndinu tagwirizanani, zimene zakhala zikulephereka ngakhale machalichi kuti anthu agwirire ntchito limodzi, mbusa ndi associate wake pamakhala mavuto. So associate akakuti akugwira ntchito bwino kuposa mbusa wankuluyo, mbusa wankuluyo amachosa associate ndi kukamponya kutchire. Achokepo pamene pofama members a church akumukonda kwambiri. With experience ndi zimene zimachitika. Kunzikiti ndi chimodzimodzi, zimakhaso chimodzimodzi. Mwayiona imeneyo? Kaya ndi ku activism kumene timapanga zawo activists, inu ya Malawi ndi mboni. Mwationa ife ma activists tikugawanikana, tikupatukana, ndikumakanika ukhali mozifana dziko muno chimene chinakula ndi umbombo. Nde umbombo uja ndi umene ukukanikitsa kunena kuti zinthu ziyenda bwino mwadongosolo, mwandondomeko. Umbombo udatipha situzoti udayamba ni ndani. Koma umbombo nde mtima weni wa Malawi uli pa umbombo. Ndifake mukapeza kuti ngakhale ma-president amene kuti akweze malipiro, boma likweze malipiro a munthu amene amatsesa pa office, zimakhala zovuta. Boma likweze malipiro a anthu amene amagwira ntchito mwamwenye, zimakhala zovuta. Chifukwa chani? Akachita bwino amenewa azatitukwana. Akhale choncha, akhale amphawi, chifukwa akalemera sazatitumikira ife, sazakhala akapolo athu, azikhala chonchi ngati ng'ombe. Umbombo ndi umene wavuta mdziko muno. Kuti muone dziko linolo mene laendera pa 5 years ya Dr. Lazarus Makathi Chakwera, muone masaya anthu, mimba za anthu, ndi mene akuonekera ndi kusalala, ndi muone anthu ena amene ali mdziko momwemo, amene ali so part and parcel ya tonsalance, mukasiyanisa kuti apa pali umbombo apa. Awa amene akudyawo ndi awa iya yankhala kuti atinke nawo. Umbombo waononga dziko la Malawi. Ngati zinthu zikukanika kuyenda mdziko mu facha umbombo, minister akapasidwa unduna kuti unduna uziyendesa, amapanga za iyeyo ndi ana ake. Umbombo za ntchito zoti wapasidwa ntchito yoti agwirire gulu, imakhala ngati ampasa ntchito yoti agwirire ana ake, agwirire nyumba mwake. Umbombo umenewo. Umbombo wavuta dziko muno, anthu akulephera kugwira ntchito zawo zoyenerera zotukula dziko lino chifukwa cha umbombo. Mukundimvera kuchokera kuno ku University of Hard Knocks, ndipo muli ndine Sir Charles Ben Longwe. Nde alliance yawa ndofunika kuti atheke, alliance wakuti atheke, nde kuti zitheke tifike pa root ya vuto. Kuti vuto ndi chani? Nde tikapeza kuti vuto ndi mitima. Ngati tikufuna alliance, tiye tisegulaneni mitima, tikonze mitima ya anthu, tichosemo tizulemo cha umbombocho, tikachichosa cha umbombocho, umutizulemo umbombo, umutizulemo umbombo, alliance atheka. Koma choncho choti wina wabisa mtima wake, koma musemo muli zima umbombo, alliance dziko muno sangatheke. Akhoza kutheka koma alliance akathera kuchika ngawa. Muli ndine Sir Charles Ben Longwe. Ndamaliza. Tibwere ku nkhani ya ma demonstrations. Mdziko muno mumakhala
muli president amene amasankha maunduna. Tikamapanga ma demonstrations, kodi tiziona kuti kodi mademo awa akuyenera kuti akafikiridwe ndani? Amene ali responsible ngati za ku agriculture ndi kuti Minister of Agriculture, ngati za ku trade zokhuzana ndi malonda kukwera kwa zinthu ndi choncho Minister of Trade. I believe ndi chifukwa chake a Dr. Lazarus Makathi Chakwera adawachosa agwengwe pa unduna wa trade siku limene anyamata mulilongwe anapanga ma demonstrations kuchani uku ku parliament. Mwina zikhoza kutheka kuti agwengwe anachosedwa undunawo chifukwa choti andanawa Minister of Local Government Honorable Richard Chimwendo Banda adagendedwa, mwina adavuya nazo ndikuona kuti tiachotsawa chifukwa choti apata kuyakapena kupeza chance chona kuti tiachotsawa tiayikepo awa. Mwayiona imeneyo ndi anayika Vitumbiko Mumba. As I'm speaking right now, Minister of Trade ndekuti nda Vitumbiko Mumba. But after those demonstrations, Vitumbiko Mumba anayenera kubwera ndikupanga national address. Guys, pali mavuto awa, mavuto famene asankhidwamo ndikuti Dr. Lazarus Makathi Chakwera apanga trust kuti uyu ndi amene angagwire ntchito bwino kusiyana ndi gwengwe. Koma mavuto aja ali still not addressed. Instead, boma la Chakwera litasankha nduna ina kumuchosa gwengwe ndikusankha nduna imene akuona kuti ndekhoza kugwira ntchito. Palibe mafunso na kuti nanga chifukwa chani akutusa ndrama ndikumapanga ma meeting ndi mavenda kuseri. Pamene mavuto amene ali mziko muno ndokhuza gulu lonse, ndokhuza Malawi more than 20 million. Chifukwa chani akutenga ndrama kupereka kwa mavenda kuti mavenda kugwirane apa kundilandeko. Mavenda kugwirane apa kulimbi kuno. Mavenda kugwirane apa umzuzu kuno. Zimenezo zikuonesa kunena kuti ngakhale asankha nduna ina yatsopano, koma ndunayo singakwanise kugwira ntchito apart from bribes. Tingwapanga bribe anthuwa tiatseke pakamwa yankhule chifukwa izizi zimene akufuna zisizingatheke. That is period. Izi zimene akudimanda anthuwa sizingatheke. So the best way taitana ni mavenda abwere apa tiyapaseka timamiliyoni. Mavenda wasogoleta kana tupase ni mamiliyoni. Musiye musamapange chete. Nde ena akapambwe mulenga ngati achina Ben Longwe amene ndi azingothidwa tiye gasi ndukatisekeredwa. Tiye gasi ndukasekeredwa mpaka na kuzisankhuwo chifukwa chani tili muboma limene limasankha nduna mosaganizira kunena kuti ndunayo ikagwira ntchito yanji imene ikapindulire Amalawi. Nduna zonse zimene zakhala zikusankhidwa boma la Chakwera palibe nduna ulo imodzi imene yakhala phindu kumtundu wa Malawi. Mwayiona imeneyo madandaulo sa Malawi palibe dandaulo limodzi limene lidayankhidwapo. Tapanga ma demonstrations a HRA mdziko muno okhuzana kukwera kwa katundu kuyambira 2022. Ma demonstrations amene aja nkhani yake nali ya kukwera kwa katundu. Achakwera sadasankhe. Minister of Trade sadayankhe mpaka na lero lino. Abone Kalindo apanga ma demonstrations okhuzana kukwera kwa katundu yemweyo koma sadayankhidwe mpaka na lero sizidatheke. Ndiponso kumafikanso mavenda kumabloka ma demonstrations okhuzana ndi kukwera kwa katundu amene anthu ena amapanga mpaka matengera ma injunction dziko muno sadayankhe. From 2022 kuzafika chaka chino 2025 mavenda omwe aja amene amabloka ma demonstrations akupita kukakambaso nkhani yake yomweja koma Achakwera kukanika kuyankha, nduna zawo zikukanika kuyankha chifukwa pogwira alibe. Chifukwa nduna zimene amazisankha sikuti zili ndi idea ina iliyonse yokuti zikhoza kusintha zinthu mdziko muno. Alright, nde ma demonstrations zikamapanga zonoti kodi mademo akupita kuti ngati afunika ku Capitol Hill akwenda kupita ku Capitol Hill. Ku Capitol Hill ko kwa ndani minister wakuti wakufuna tikayankhulani naye. Nde kuti pamenepo tapanga ma demonstrations ndipo tikafika ku Capitol Hill ndikuwauzanso kuti tikusiya petition iyi koma tikufuna tiyankhulane ndi nduna yakuti imene tayibwerera pano chifukwa imagwira ntchito kuno. Osati kutenga petition kumpasa gateman, kapena kumpasa guard, kapena silikali, kapena wa polisi, kapena spokesperson. Koma nduna ituluke itenge petition
ndipo iwerenge ndipo ipereke yankho. Ndikuwawuzanso kuti mayankho amenewo ngati simpereka within 7 days muzationanso tikubwera pano. Ndi pamene pamatchedwa kuti ma demonstrations amtendere. Koma zochita mademo kupanga divert kuti wina wake sakufuna udindo wake kuti tione kuti ukugwira ntchito ndi ajamana kuti amukasiye kwa DC. DC yo si Minister of Gender, DC yo si Minister of Mines, DC yo si Minister of Trade. Kumene mukupitako ayi ndunazo zili mdziko momuno ndi amalawi oloti yankhule chichewa amva. Mmomo tikatenge petition tikasiye kuja aboma amatiye mukasiye kwa DC. Mwayiona imeneyo. Kwa DC, DC amagwira ntchito ndi Minister of Local Government. Nkhani imene mwabwerera inu siya Minister of Local Government ndi nkhani ya trade imene dziko lonse lino lili involved. Tipange bwanji pamakhamapo ndeti manena kuna kuti tikamapita kwa DC ndekuti ndikumangochi kumeneko, ndekuti ndikuzomba kumeneko, ndekuti ndikublanda kumeneko. Chifukwa choti tifuna DC uja atitengere kalata yathu ija akatisire ku ministry kumene tikufuna kuti nkhani yathu ipite. Ndipo kumuuza DC yo kuti ngati pa masiku awa simuyankha mutionanso tikubwera pompano fati kufuna mayankho. Ndipo siku limene tikabwera sitizachoka pano mpaka natitapeza mayankho athu opita omwe ndi mademo amenewo. Koma chifukwa tili mu dziko limene si likulamulidwa ndi anthu amene sakudziwa kuti kulamula dziko ndi chani. Mama kuti anthu akakumane ndi nduna yawo imene afuna akayipase petition, achakwera amatumiza apolisi akakumane ndi anthu mu street asanafike ndi ulendo wawo ka 10 tear gas. Ndefunso limakhala kuti kodi apolisi mwatuma ndi Minister of Trade amene mudamusankha kuti atitumikire ife Malawi kuno amene tifuna timpase petition iyi. Apolisi amene mwatuma kuti azitithira tear gas nde nduna ya zamalonda mdziko muno imene tifuna tipase petition, kapena nduna ya maboma ang'onoang'ono, kapena ndi nduna ya mines kumene tifuna tikasiye petition. Nde ndizodabwisa kwambiri kuti anthu amene tikuwafuna ife kuti tiapeze ndi ndunazo. Fati uzoti kapeza ndunazo nde kuti tapeza president. Koma timablokedwa malo mwa nduna zija ndikukapereka polisi. Zimene zimaonesa kuti we are living in a government that is poor. Imkamamva poor governance nde makhala imeneyo. Ndeni mati ndikuuzeni makosana kuna kuti keep the fire burning, osabwerera mbuyo, osatopa, osafoka mpaka na amene mukumfuna kuti mpase petition mukampase. Ngati akutrani tear gas ingo kumkambirana kuti guys akatithira tear gas pano tingoenda chinambalala tikakumane ku Capitol Hill konko aliyesa ayende menanga ayendere. Koma at the end of the day ikamati 2 o'clock tose tili pa Capitol Hill pamenepo ngati tear gas akatithira pamenepo ndipo nkhani yake ndio tufuna tikumane ndi minister. God bless you and have a wonderful night. Thank you very much. Thank you.